Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqpov aqnav ngoeq yoer lar mae, tiqpov aqnav noeqshaq lar mae, tiqpov aqnav yawduir caer bymr mawf mae, noeqtaq lof-aer maqpyeuf ler mirnae, tiqtaev jawr-ir mawf mae. Aqjeq laer ghae-eu kawvni, nawr jaqlaer laer maqbof khawf, tsaqtsov dzae-ir. Uqyaer yaer keuvle khawf, nawr-anr taeq yawq. Noeqshaq jeq keuvle khawf, tiqkhaq taf mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Tiqpov aqnav ngoeq yoer lar mae, tiqpov aqnav noeqshaq lar mae, tiqpov aqnav yawduir caer bymr mawf mae, noeqtaq lof-aer maqpyeuf ler mirnae, tiqtaev jawr-ir mawf mae. Aqjeq laer ghae-eu kawvni, nawr jaqlaer laer maqbof khawf, tsaqtsov dzae-ir. Uqyaer yaer keuvle khawf, nawr-anr taeq yawq. Noeqshaq jeq keuvle khawf, tiqkhaq taf mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Yawmyaq pov ghaq bala mae, suqsaq-eu mirnae, jan yawqde Miqyaer-anr bae aqyawf lafkhoer-a nae yawr. Jaqlaer laer maqbof khawf, tsaqtsov dzae-ir. Uqyaer yaer keuvle khawf, nawr-anr taeq yawq. Noeqshaq jeq keuvle khawf, tiqkhaq taf mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Jaqlaer laer maqbof khawf, tsaqtsov dzae-ir. Uqyaer yaer keuvle khawf, nawr-anr taeq yawq de. Noeqshaq jeq keuvle khawf, tiqkhaq taf mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae Yeqsur shir-awr yaghof daeflar-a laer arhuba nae aertaq-euq lof-aer pyeuflar-euq garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Shir-eu dof-anr nawr daefpir-awr, nawr nawq-euq tsawrmuiq tsawrjaq deuq-anr shir-eu duqkhanq-anr maqbi mawr-a. Nawr ngaq-anr daef-eu saflar garma tiq kanr-anr toeqmaeq laf-awr, ngar nawq-euq maeqshi yajawr ngae, laqkhaq caer-eu jeq byan-eu mae. Aqmyanluf laqkhaq caer-eu jeq nawq-euq armar laf-anr jav mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqyar yawhuiq 26 yawnyir 19, yawhuiq 26 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, shirdzeur-euq ngamaf-euq tsawrhaq deuq par ghofdaef lar taef-a. Lmqbymr-anr yuf-eu deuq ghofdov lar jir-awr, laqkhaq caer-eu cardawq par car taef-a. Ceuq ga ngaejawr, mirtsaq daefyor lar-eu lof-aer, arhu nae shirdzeur-euq tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer bidaef yor lar taef-a laer aertaq-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 13 yawnyir 34, yawhuiq 13 yawnyir 34 lafkhoer hawsher. Shirghaq-euq lmqbymr lafkhoer maqbi buf-ir ni aqyawf-anr parbi ghofdaef lar-euq garkawv, Miqyaer nae aertaq-euq heulof-aer jav mae. Ngar Daqbir-anr sarjax dzaq-eu yawduq baw-eu guiqlanq yawshawr ngar nawmaf-anr bif ma laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawqtsanr yawq lafkhoer paraer-eu, nawq-euq muiq-eu shawr-eu ghaq lmqbymr-anr maqbi buf-ir-a laer aertaq-euq jav-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur nae aertaq-euq dawq heulof-aer jav mae. Ngaq-anr Miqyaer-anr maqsiq nya-eu aqcawq tsawrjeuq-euq aqlaf lafkhoer anaeq-awr, yaeqbawq saerlu-aer bijanr nir gha ghaq-awr, yanqcav nae bijuif-awr, lafyaq khoertav bi taqsaef taef-a. Aerkhawf, smq nan byanlar nar, Miqyaer aqyawf-anr parbi ghofdaef lar taef-a laer aer-eu mae. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer gawqjawq-anr nae yaqkale luf ngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr dawq bif-awr aernaeq-eu, Tsawrhaq-euq zaqyo shir-awr, Miqyaer nae maqbi ghofdaef lar-euq khoerkeuvni, nawmaf nae kharya mawr-euq jeq tiq ghaq-anr-iq taq janaeq laer aernaeq-euq mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Miqyaer ngaq-anr parbi ghofdaef lar ghaq ngae, ngar nawmaf-euq maeqhu nae Gaqliqlaer mirkhanq-anr irtawq ma laer aernaeq-eu mae. Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 19 khawr 22, Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 19 khawr 22 lafkhoer, Yeqsur Yurdav tsawrhaq-euq aqyuif aqtsu deuq-anr aernaeq-eu, Uqduq tanqnymr nymrma heu nymr pyavdzae jir-awq. Ngar smq nan lafkhoer par tsov ghaq nya ma laer aernaeq-eu mae. Aqyawfmaf aer-eu, Smq nan taef-aer nawr tsov ghaq nya ma laer la? Armyav khof ga-awr tsov ghaq-euq nawr siqnya ma lor? 36 khof ga-awr tsov ghaq-euq mae. Aerkhawf, nawr smq nan taef-aer tsov ghaq nya ma laer aer te la laer aernaeq-eu mae. Yeqsur-aq, uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-eu aqyawfmaf-euq ghawrmawr-anr aermawf-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, aqdui-euq ghawrmawr heu-aq, Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-awr, uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Khoermirnae, aqyawf shir-awr par ghofdaef lar ngae, aqyawf nae aer-euq dawq heudawq aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr par noeqdov ler-euq mae. Khoerngae jawr, Jarlif lafkhoer boftaq-euq garkawv deuq hawr-eu, Yeqsur nae aer-euq dawq-anr aqyawfmaf siqduq mawrduq lar-awr jan-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Jarlif-anr aertaq-euq lof-aer byanlar-euq mae. Lurkaf yawhuiq 24, yawnyir 45 khawr-eu 46, yawhuiq 24, yawnyir 45 khawr-eu 46. Teumirnae, Yeqsur zaqlanr deuq-anr Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, ghovshaw nyani aqyawfmaf-euq nuima-anr aqyawf panmaeq naeq-eu mae. Khoernar, aqyawf aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Kali-aq, saefgar yadaq-awr, Miqyaer nae parbi ghofdaef lar taef-a laer aernaeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq iqbax tsiqshawr-awr kakhof-eu ghaq gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Kali shir-euq maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, aqdui jan-eu jeq-aq, yawf ngaef pyeuf-awr, aqdui yawqha-euq iqbax lafkhoer jawrluf taef-a. Kali-anr jan jan-aer shirdzeur-euq tsawrhaq deuq khawf, piq-ir byov-ir jir taef-a. Aerkhawf, Kali shir-euq ghofdaef lar-euq baqdanae, Kalizaq jan-eu jeq noeqtmq khar ya-awr yawdaef daeflar-euq mae. Aqdui-euq iqbax baqdanae aqyawf-anr saef-eu gharduq bi anaeq-awr, aqdui Miqyaer-anr tsaqler canler nyani aqyawf bi ghofdaef lar-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq noeqtmq khar ya-eu mae. Pawrluv aer-eu, Kali-anr bi ghofdaef lar-euq mae laer aer-eu khoer maqngeur nar, ngamaf dawqmaeq maeq-eu gardanr maqtsoeq-aer, nawmaf jan-eu khawf gardanr maqtsoeq-a. Khoernav taef-aer maqngeurni, Miqyaer nae Kali-anr bi ghofdaef lar-euq mirnae, aqdui Miqyaer-euq garkawv-anr jaqmyawf parmyawf gar dur-a siq. Aerkhawf, shir-euq tsawrhaq-anr maqbi ghofdaef lar nya laer aer-eu khoer ngeur lawnmr-aq, aqyawf Kali-anr khawf maqbi ghofdaef lar-a. Kali-anr maqbi ghofdaef lar-euq lawnmr-aq, iqnan aqdui jan-eu heujeq yawqngaef pyeuf-ir-awr, yawqha-euq iqbax lafkhoer jawrluf taef-a. Kali-anr jan-eu shirdzeur-euq tsawrhaq deuq khawf piq-ir byov-ir jir taef-a. Aqdui Kali lafkhoer noeqtmq-eu khoer-aq, nymq-mr daefluf-eu heuzir-euq gharduq taef-aer muiq-eu jeq ngeur lawnmr-aq, aqdui-aq, ghawqshar shaq-aer ghae duidui taef-a. Aerkhawf, marmarni Kali-anr aqdir aqmar-aer bi ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf-anr bi ghofdaef lar-euq khoer-aq, shirdzeur-euq tsawrhaq deuq-anr bi ghofdaef lar-euq garkawv yawduq yawcir bi bawlar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq tiq ghaq baqdanae shir-eu jeq keuvle-eu lof-aer, tsawrhaqzaq tiq ghaq baqdanae bi ghofdaef lar-eu jeq javlar-euq mae. Heu-aq, Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu, Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur Kali tsawrhaqzaq pyeufle-euq mae. Yeqsur Kali-aq, ghofdaef lar-eu jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Kali-anr tafler dzoerler-eu tsawrhaq ghofdaef lar-eu jeq ya-awr, shir-euq khawf parya ghofdaef lar-eu mae. Kali shir-eu jeq lafkhoer nae ghofdaef baebae lar-eu ghaq pyeuf-eu mae. Kali yaf Kali ngae, aqyawf-anr taf-eu deuq-anr bi ghofdaef lar taef-a. Bi ghofdaef lar jir nar, arsaq saq-eu arnan aryamq keuvle taef-a. Kof jeq tiqjeq, Yeqsur-anr Miqyaer-euq zaqyo ngar laer siqduq lar-euq mae. Dzoeqdzaq-eu Sanqpaq khoerghaq aer-eu, Sanqpaq Miqyaer nae pyaeqghae-euq dawq mirkhanq doeni cafgaq-eu ma. Aqyawf nae ngaq-anr aer-euq dawq-aq, Nawr ngaq-euq aqli pyeuf-eu ma. Iqnan ngar nawq-euq Aqda ma laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof nyiq bymr tiqbymr lafkhoer, Nawr ngaq-euq zaqyo ma. Iqnan ngar-aq, nawq-euq Aqda pyeuflar ghaq-eu ma laer boftaq-euq mae. Miqyaer-anr taf-eu pawnae sawrlef nar, aqyawf-aq, Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu garkawv huiqdui dui-eu baoq lafkhoer aqdui-anr bimawr laf-euq mae. Aqyawf shirghaq-eu gar Miqyaer nae parbi ghofdaef lar-euq lafkhoer bimawr laf-euq mae. Siqjeq tiqjeq, Miqyaer-euq baoq baqdanae Miqyaer nae aqyawf-anr bi ghofdaef lar-euq khoer, shir-eu jeq-euq baoq uqmov bijeur ir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, shir-eu jeq aqyawf-anr maqpaf tawq nya-a. Daef-eu garma sheuqmaeq-eu ghaq-anr nawmaf nae saef-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-anr Miqyaer nae bi ghofdaef lar-euq mae. Teugar durni, Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq ghaq-euq yawsanr aqdui-euq lafkhoer jawr nar, Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq ghaq aqdui-euq shirnya-eu ghawrmawr-anr khawf bi ghofdaef lar taef-a. Aqyawf aqdui-euq lafkhoer jawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, khoerlof-aer janr taef-a. Baoq khoer-aq, Kali-anr bi ghofdaef lar-awr, Miqyaer aqyawf-anr mqtav aqyawf-euq armar paw parbi nuir-euq mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 2 yawnyir 12, yawhuiq 2 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, aqdui Kali-anr janlar-awr, ircuf shawr ngae, Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer bibaf panq-awr, tiqkawv lof-aer par ghofdaef lar-eu jeq pyeuf-eu mae. Kali-anr bi ghofdaef lar-euq Miqyaer-euq daefluf-eu baoq-anr aqdui jan-eu lafkhoer ghofdaef lar-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar tiqpov parya daefni, ngar ngaq-euq ghawrmawr shirdan peuq-eu mirnae, Aqda ngaq-anr gaq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq ngaq-euq saflar-anr maqsaef dov geuf nya-a. Ngaq nae nuima keuv-awr shirdan-euq jeq pyeuf-eu ma. Shirmawf-eu maqaer, daefmawf-eu maqaer, ngar naq jav-eu ma. Ngar khoerlof-aer janr-eu gharduq ngaq Da nae dawq biftaq-euq mae. Yaef jeq tiqjeq, Yawsanr Miqyaer-euq baoq baqdanae pyeuflar-eu jeq pyeuf mae. Tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq Kali tiqpov taef-aer kamq shir-euq mae. Tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq ghawqmya pov ya kamq shir-euq maqngeur-a. Tiqpov kamq shir-euq mqmir nanrma bala maqbyov-ir khoerkeuvni, aqkar Kali uvlanr-eu aryamq maqkeuv lar-euq khoerkeuvni gmq-eu mae. Yeqsur kamq shir-euq khoer-aq, iqbaxzaq pyeuf-eu aqdui-anr Miqyaer jawrgar sheuqghae-eu gharduq, iqbax maqanr-eu tsawrhaq tiq ghaq, iqbaxzaq deuq-euq danyar kamq shir-euq jeq pyeuf-awr, mqmaq maqbyav yarzir gharduq tiqpov taef-aer kamq shir ghaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shiqshaq jir paw tafler-awr aqyawf-anr saef-eu khawf, saflar paw tafler-awr Miqyaer nae aqyawf-anr bi ghofdaef lar-euq mae. Tiqjawr lafkhoer ardanq bae-eu nan, ardanq bae-eu nan-aq, jawrnan jeur-euq nan mae. Jawrnan jeur-euq nan-anr uqshawq yawnaq-aer nae Yeqsur shir-euq ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf ghofdaef lar ngae shawq, aqyawf nae naef siqmawr ur-eu taedov naeq-eu Maqli hawr-eu Maqgaqdaqlar-anr jeqhuq bimawr-euq mae. Aqyawf maqkamq shir minav-aer nae aqyawf aqyawfmaf-anr aernaeq taq-euq jav-eu mae. Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, Kali-aq, saefgar yadaq-awr smq nan byanlar nar, Miqyaer nae parbi ghofdaef lar taef-a laer aernaeq taq-euq jav-eu lof-aer, aqyawf-euq ghawrmawr ghofdaef lar-euq teu ngae shawq, Maqli hawr-eu Maqgaqdaqlar jeqhuq yamawr baebae-euq mae. Smq nan byanlar ngae, Miqyaer nae aqyawf-anr bi ghofdaef lar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae Yeqsur-anr shir-euq gar bi ghofdaef lar-euq heu-aq, jan-eu Kalizaq deuq noeqtmq duq dawqpaeq pyeuf-eu mae. Kali-anr jan jan-aer shir-euq Kalizaq yawqghaq navluf tiqnan keuvlar ngae-aq, ya ghofdaef lar jir-awr, Kali naeq-aer mq khoertav-anr tiqkawv lof-aer yajawr ler-eu mae. Miqyaer Yeqsur Kali-anr bi ghofdaef lar nya-euq lof-aer, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav yaf Kali ngae, Miqyaer aqyawf-euq aryamq tsaqlar nar, yawqghaq navluf ya ghofdaef lar jir mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq nar, noeqtmq duq maqjav. Maqjan-eu mirnae, maqjan-eu deuq-euq jawrduq-aq, daqoq siqbuir lanma pyeuf-eu mae. Jan-eu deuq yajawr-eu mirkhanq hawr-eu jawrduq-aq, mq khoertav mae. Nuisar of-awr jawrshar ya-eu maqcaevler-aer, maqshir maqnar maqshaq maqyanq ni yir tsov-aer yajawr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, daefle-awr kamq shir ghaq-awr ghofdaef lar ghaq-euq mirnae, Miqyaer-euq nuikhanr mrbyan-awr, mq khoertav-anr ghofdav ler-euq mae. Arhu banae heulof-aer aertaq-euq jav-eu mae. Ghovkhaeq deuq-or, pandzae-awq. Arhu-euq larghov deuq pan-awq. Huiq-eu sanqpaq bi urler lawr. Aqyawf tsawrhaq ghawqmyani-anr nyaefghae-awr, gawqjawq yawgor-anr davler taef-a. Aqyawf-anr puiq-eu tsawrhaq deuq-anr keuvni, aqyawf-anr lafsawq biflar-awr, Sanqpaq Miqyaer-aq, mqmaq maqbyav yarzir khoergar jawr taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae aertaq-euq dawq, Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf naeq-aer tiqkhaeq jawr ghaq nar, ngaq-anr khaerghae lef-eu ghaq jawrgar ngar ghofler ma. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr byaerdzae yaf-euq maqngeur. Tiqpov par oe ma laer ngar nawmaf-anr aernaeq ghaq-eu ma. Nawmaf ngaq-anr gaq law nar, ngar Aqda jawrgar ghofler ngae, nawmaf laqkhaq caer taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, ngar navmaqtser huiqdzaeq manrdzaeq-eu mae. Nymq-mr ngaq-anr khaerghae lef-eu ghaq jawrgar ngar ghofler-eu laer ghae-eu ma. Aerkhawf, nawr aqgar ir-eu laer ghae te laer nawmaf tiq ghaq-iq ngaq-anr maqnarhaq-ar laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, kamq shir-awr ghofdaef lar-awr, mirtsaq khoertav 40 nan 40 mir zaqlanr deuq naeq-aer tiqkhaeq jawr-awr, mq khoertav-anr ghofdaef ler-euq mae. 40 nan 40 mir lafkhoer zaqlanr deuq-anr ghawqmya jeq maeqnaeq-awr ghaq bifnaeq yaf-euq mae. Aqyawf kamq shir-awr ghofdaef lar-euq mae laer aqyawfmaf siqduq lar nyani, aqyawf aqyawfmaf-anr ghawqmya jeq janrmaeq-euq mae. Ghaqkhaer deuq-anr 40 nan lafkhoer aqyawf-euq ghawrmawr bimawr-awr, Miqyaer uvlanr-eu garkawv jamaeq naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aqyawfmaf-anr Beqtaqnir pu pudzer sheuqkeuv ghae-awr, aqyawf aqlaf bafdir-awr, aqyawfmaf-anr dawq ngaeqghae naeq-eu mae. Khoerlof-aer dawq ngaeqghae naeqluf ngae, Miqyaer aqyawf-anr mq khoertav ghaqkhaer deuq-euq maeqshi nae ciqkhof davle-eu mae. Khoertaf nar, ghaqkhaer deuq Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghof-ir-euq mae. Gawqjawq khoerjawq-aq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae maqkaq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae aertaq yaf-eu lof-aer ghaqkhaer deuq Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer maqya-euq nmr kaq keuvni gar mr-ir-eu laer Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae taqdov-ir siq laer aertaq-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf tiqgar-iq maqdov-ir ni guiqlanq shar shar-aer, Yeqlursaqlaeq meuq-anr tiqgar taef-aer jawr tawqluf-eu mae. Aqyawfmaf dawqtawq luf-eu 10 nan byanlar ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-euq khoertav oekeuv-awr, ghaqkhaer deuq yawqghaq navluf-eu khoertav Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ya-awr, khoertav nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tiqgar shar-ir tiqgar, Yeqsur nae aertaq-euq lof-aer aqyawfmaf dov-ir-awr maeq-ir-euq mae. Teumirnae, aqdui khawf aqyawf-anr jan nar, tiqnan-aq, aqyawf naeq-aer yajawr mae de. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoe gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoe gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-a. Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yadan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yadan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq tiq ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbav-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer canr-eu ma. Tiqpov tiqnav Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu heu-aq, noeqshaq-awr noeqzanq lar-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Paeqzaq deuq aqnav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr